إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Сийлахь волу Дала боху: «فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون». Цу аятан инзаре боккхачу лацам бу. Шуна дагавогӀийла ша халонехь, аттонехь, дика дечу хенахь, къа дечу хенахь. И инзаре боккхачу лацам болуш ду и аят. Халонехь Аллахьан хастам бойла ахь, кхин йоккха хало хьайна тӀе ца еана. Хьоьгахь мел боккха бала хиларх, ахь лехачу дуьнен чохь карор ма вара хьуна, хьайл боккха бала болуш верг. Я хьайга дика диъчи хастам бе, тӀаккха Дала хьуна кхин дика алсам доккхур ду. Аьлчи халоне хьахаво ахь Дела, дикане хьахаво ахь Дела. Хьо дика Ӏамал ечу хенахь Далла хастам бо ахь. Я Аллахь, хастам бу хьуна, олий хьахаво ахь. Суна хьо вовзийтина, соьга хьайна Ӏибадат дайтина. Масала, «يوم يدعون إلى السجود فلا يستطيعون», боху Дала. Эхарт дийнахь сужуде кхойкхур бу, амма цаьрга сужуд далур дац. ХӀунда далур дац? Дуьнен чохь сужуде кхойкхучу хенахь а цара сужуд ца дира. Амма хьо таханлерчу дийнахь Аллахьан сужуд дечарах ву. Хьоьх хилларг Аллахьан боккха къинхетам бу. Цу кепара ахь Аллахь хьахаво хастам беш. Къа дечу хенахь муха хьахаво иза? Хьо кхоьруш: «Я Аллахь, ас муха дийр ду хӀара къа? Со муха хир ву хьуна Ӏеса? Ахь бохуш дерг ма де аьлла долу омра ас муха дуьтур ду Ӏад? Со муха хуьлу хьуна Ӏеса, хӀара стигалш, латта а кхоьллина волу?» олий, цигахь Дела хьахаво. Аьлчи массо а хьолехь, массо а меттехь, диканехь, вонехь, къа деш я мел боккхуш, массо а чу хьолехь, меттехь, хенахь Аллахь хьахаво ахь. Цундела Дала боху: «فاذكروني», хӀинццехь, дӀа а ца тоьттуш, дӀа а ца тоьттуш, хӀинццехь ша даиман хьахавойла аша. Аша ша хьахавахь, «أذكركم», шу бекхам боцуш дуьсур дац. Шу бекхам боцуш дуьсур дац. Ша хьахор ду шу. Ша стенна тӀе хьахор ду шу? Аша шаьш паргӀат долчу хенахь хьахочу хенахь, ша шу хало йолчу хенахь хьахор ду. Аьлчи шуна хало тӀеиъча, ша шуна гӀо дийр ду. ТӀейиъна йолчу халонах, баланах, гӀайгӀанах, сингаттамах, кхерамах ша кӀелхьардохур ду шу. ХӀунда аьлча паргӀат волчу хенахь, хьайна оьшуш доцучу хенахь ахь ша хьахийра, ша хьайн эрна дуьтур дац, боху Дала. Цу кепара Дала цхьаьллиг цкъа вайн декхар ца дуьтуш хьа ца луш. Дала вайн даиманна алсам хьало, вайна шена деллачул а. Шена шу дагадогӀур ду, боху Дала. Дуьнен чохь хьуна Аллахь дагавеана, эхарт дийнахь Аллахьна хьо дагавогӀур ву. Хьоьх къинхетам бан. Цундела: «فاذكروني أذكركم». Ша дагаваийта, тӀаккха шена шу дагадогӀур ду шуна. Ша дагаваийта шайна массо а чу хьолехь, шена шу дагадогӀур ду шуна массо а чу хьолехь. Дуьнен чохь тӀеӀитталуш долу хӀуманашкахь а, эхарт дийнахь тӀе а хӀотталур долчу хӀуманехь а шена шу дагадогӀур ду шуна. «واشكروا لي ولا تكفرون». Шена ша шуна мел луш долчу ниӀматах шайн ницкъ ма бу баркалла ала, керстанал ма делаш. Керстанал хӀун ду кхузахь лууш дерг? Аллахьа хьайна делла долчу диканах баркалла ца алар. Нагахь санна Аллахь Дала хьайна делла долу дика вочу агӀор хьо дерзийна валахь, могушалла, жималла, Ӏилма, даьхни, доьзал, Дала ца магийначу агӀор хьо берзош валахь, ахь деш дерг керстанал хуьлу. Баркалла дацар ду и. Иштта ма хилалаш, боху Дала. «ولئن شكرتم لأزيدنكم», боху Дала. Аша баркалла алахь шена, ша шуна деллачу ниӀматах, ша шуна делла долу ниӀмат кхин алсам доккхур ду. Цо хӀун гойту? Дала цхьаьллиг цкъа хьо эшамехь ца хуьлуьйту, ша хьуна ниӀмат лучу хенахь. Цундела Аллахь боху, хӀинццехь дӀаволало, дӀа а ца тоьттуш, ша хьахаво. Халонехь, аттонехь, даиманна къа деш я дика Ӏамал еш, даим ша хьахаве. Дика Ӏамал ечу хенахь ша и хьан къобалъярна сатийса. Вон Ӏамал ечу хенахь шех кхера и Ӏамал Ӏадйита. ПаргӀат волчу хенахь ша хьахаве, хало тӀе ша хьо хьахаваро. Цундела ша даиман массо а хьолехь, массо а меттехь ша дагахь хилийталаш боху Дала. Шена тӀаккха шу дагахь хир ду шуна. Шена дагахь хир ду боху Дала хӀун ду? Далла вай цкъа а дац дицлуш. Ша шух къинхетам бийр бу шуна, бицбелча санна дӀабуьсу, Ӏаддуьтур дац шу. ХӀунда аьлча, «نسوا الله فنسيهم», боху Дала кхечанхьа. Царна дицделира ша хьахаво, аьлча воцуш санна Ӏийра уьш. Цундела ша Ӏийр ву эхарт дийнахь уьш боцуш санна, уьш Ӏазабе бохуьйтуш. ХӀунда? Цара ша хьаха ца вина дела. Цундела царах ма хила хьо, даиман АллахӀ хьахаве, тӀаккха цо хьо а хьахавар ву хьуна, хьох къинхетам бийр бу хьуна дуьненахь, эхарт дийнахь. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Цо хӀун гойту аьлча, даиман: «إن الله كان عليكم رقيبا». Баккъалла АллахӀ ву даиман шуна тӀехӀоьттина. Шу гуш, шу хезаш, шу хьал хууш. Цундела диц ма делаш, шена шу гуш хилар а, и шу Ӏамал еш хилчи. Цхьаллиг цхьаьна хьо гуш ца валахь, шена гуш ву боху Дала. Шечул а доккха шахӀадат, аьлчи тешалла цхьаллиг цхьаьна дац шуна боху Дала. Уггар бакъ луьйш верг АллахӀ ву, уггар бакъ долу тешалла АллахӀан ду. И шен уггар бакъ тешалла долу АллахӀ даиман хьо гуш ву, хезаш ву, хьан хьал хууш ву. Цундела АллахӀ хьайна тӀехьоьжуш хилар диц ма делахь, цунна хьо вицлуш вац хьуна. «وما كان ربك نسيا», хьан Дела ва ма вац вицвелла. Цхьаллиг цхьа хӀума цуьнан довр долуш ма дац. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. АллахӀ Дала марханаш къобалдойла шу, эна хилла меле язвелла шу.